Kardom ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen aran yak lapen Karbi NGO atum office ahem em Richard tok bi pen long e ke sompon kedam tang phai kuni ni phai ECR ni kohora Chandra Singh Rongpi arong along aran yak lapen Karbi NGO atum office ahem KEC em Richard tok bi pen long e ke sompon bangsu office ahem along e ke sompon along kachatong dun laki KEC em Richard tok bi nili block Board Chairman Sanjay Teron, VDC Chairman Sarkoy Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Pastor atum pen danglok, pinangan ke thekiding atum chatong dun. Long ike sompona long aran yak NGO atum office ki kim ponchi aphan, laking koirapho, atangka, panong ponchi, kimrang, ponpo, puta, ningchi pon. Lapen, rada tum ta kuhura long. Hithi ke claim ke dama tum ta abar sai long dun puputa pachini pon jasmet harmit akreng hanso kreng la hai pendang lok sitami chojor cholandun long puputa KEC em Richard tok bi pen kaningji pedopon halapu hori inti la pen moinai kram sapi atum pen kaningji pon thuke non nilitum office ahem ke kim keranga phan em Richard tok bi pen long e nangke sompidona pot kachuru pachirpo lapen la dakalong nilitum NGO pen rata toma phan abar sai ke pipon ke tailor training sitami pipon po lapen certificate tami pipon ji lapen hanso kreng kibi thermit akreng kibi pen chenglok pinang ke than pedopon ji puta kaningji pedopon thu Kajiranga Pendrasan Inti Report, Karbi Anglong News. Apang siro no NGO to fana kirupilo lapen dak laso pirbi dak kahura lomat atuma kulap dolo laso fana kuntilo presiden itu hori intilo lapen secretary ke moina kram sapi alam tum kadogo vi kachepadu kadogo vi pen jok pini laso food processing center afan laking ko rapho NGO atu pe itu fan wan lo lapan sonu jok ke som fan li fan si pini es local MEC samne fan khapon ni ya kiru kilo da kahora de kali diring along sami adakta sivoram terang arong ala dakta me do dakta laking ko rapho lo lak pocket itu fan la haya oversight kipi posi Wathat lang sopen am terenga daka to worke hing no pika jok rongara thorpak ning du kachipaklang kachelenga to worke dam ke wangki ki duk ke planga lamawi kadoka weta kachelenga to worke meseneng jipuke aning ke hangdo sonsi ni jang Karbi Anglong wathat lang sopen am tereng kachelenga to war sang tiki for pena jok jo parni sang tikar thangpon dampar truck atum akile kar thang chongke pona jok kachelenga to war hingno lapa jok hawara ra tum jo parni ke dam ke bang kisung kachetong nanga jok pan bari pen ke danglo hawara ra tum thor pak pen to war selam letik sang ti ponong le pasi alang le tum pen kaningji Jasmet bangso towar ke hingno long pop laki bangso towar kaselam pon contractor akam kasa oya joklu lapen sangti lang cham wok ke pona jok puta alang li tumpen akoi pipon lasi bangso puthak lang cham wok pen overload ke pon abangki pipon long le dat nang ji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum ahin pen RD pipon vek nang ji pusi alang li tumpen ke hang pedopon News Desk Report, Karbi Anglong News. Matakan ke dam je ha ulukunci umpanai buhati amsoi birthai la so tawar se ke helan mati engke la son din hak kulote che therak nang po alang li tumta butangai ta nangilo kadu ka beta atowar thek tang lo ke langbung lang plate bahera ke dam
kedo kedam usomar tum school kedo kedam ano ne kasaksak eking dongwong na athaya we school pa sa tumanta la puwang we inglong atoksid arlu erlong boithalang so pen panbari tomtom nang churiya po boithalang so panbari pulote damde nitum ke tobar heno ong pukok iti inke nilitum ke eking pen lok sike wang nang lo la soda inke kache krong e taun area pinang mati la solam se nilitum ka chuning ri ikdam he boithalang sa municipal board town committee andar mala rong pute nilitum la amset hulustur te he non ke rong kali taun area pinang mati taun area lang pet ke dam nang puke lake katherak me alam lobo la sinilitum bangke ka chuning ri lo kadu ka we pantha sangti pa phuri pupe pa phurnang sangti ta pa phurnang bangta isia bepar pa klem nang nilitum bathadun de lahai ke muthe nilitum bangke kachu hang ka chuning ri ke tovar mesen nang po kido ke dam nilitum kring dang nang po posomari school ke dam mo nilitum bojar dokan ke dam lapen nilitum heri keso kiun e kache ponta ko alo ne nilitum akisung ladak pen katharun pon lok pulote la somunit ke somunit ko sonse ke reng unalang la sinilitum ka chuning rilo to wanang pa mi pisen noi pusi nilitum adu ka we konsila ke the ke dinga tum phan rat tum phan anta ka chuning ri ke la to wanang pa mi pisen noi pusi nilitum bang ka chuning ri Kohora Chandra Singh Rongpi open station long special boat level visit amai kipidopo Duar Baguri constituency ke parlo lakha pharo isira troxicap Kohora boat committee right wing lapen lakha pharo isira troxicap raisi Kohora boat committee left wing palongni special boat level visit amai kipidopo Lason sia dapapor malom ethnic village longpen KECEM Richard Tokbia Phan by Gari Pachi Jengsi Kangthum Karni Pedopondo Laso Hod Araniak NGO tumpen office ahem ki kim jialong tame EM Richard Tokbi aridengben long e somdam si puthot special boat level visit mai along mai pedopondo bangso mai along lakha pharisira troxicap Kohora boat committee right wing laben lakha pharisira troxicap raisi Kohora boat committee left wing palongnia boat committee chingrum petpen Chandra Singh Rongpi open stage along mai pedopon special boat level visit mai along mai japahem phupon lucky binner senterang lapen alhi ke pachini pon ke maina kram sapi pen pachini pon laso hot ka chetong dun lucky KECEM Richard Tokbi lapen nili block board chairman Sonjoy Teron VDC chairman Sarkoy Rongphar Duar Baguri Mondol president Amoron Terang Dulamara municipal board chairman Mongol Singh Terang Joshua Ingti social worker Jiten Teron atum pendang lok pinang an ke thikiding atum chatang don mayelong EM Richard Tokbi pen kaning jipon ke Kohora long towar kelele antami non scheme dengpon laplo lasi prabjin pen klempon po laso along daithor pen dak Kohora an asam mala tree atowar non prabjin pen selampon po oronodoi job card PMAYG ahem tami non klempon bomlo laki non BJP sarkar atum pensi nang pipo lapenang litum kiddu kisung along tami kai ke nilitum tami nang litum along nang arjab dun thipchi puta kaningji pedopor lapen halapu handicap atum bang troxy abang pu bang piatuma phan karbi poho lapen EM salaria long pentami suri isi atangka pipa jerpon halapu Congress Party along PCC President Rosaning Tipen Kaning Jipon ke nilitum BJP along nangka cepa ogdun lake Congress Party along ning kachi thikabi lapen Congress Party atum kachilang le kachi sor pen chenglok pinangan ning kangsam kabi apot sipini BJP along nangka cepa ogdun puta kaning ji pidu kachi Rosaning di report pini harakat early special boat visit along dak Kohora Chandra Singh Rongpi erong lo Kohora left wing riding pen adu ponlo pen so amai long pinangan amuluk na tum thek ponlo lo pen dake left wing pen right wing a members tum chola ke kape ke tum ke dakabi pen local committee president secretary tum dulo dobe pura pen dak development ko pp ponma mu nili mai meeting lo submit har ponong lo sila so I think pensin tum thek ponong lo rat ka chito dola BJP afan pen kibang ziarni ansu se ke klem pon thek dia afansi tum mangpon
Tapi sekarang pun borpung long kami teacher tu kita ambil tik di sosial media long job tik tu kita kami teacher. Tarapung along putak alam tulom social media long klang lo lapen already ni instruction joint secretary Nirupama fan nili war telephone lapen than lo lapen pachini lo lapen alang tumpen on DPO lapen dak block mission coordinator la nili block Siddhartha Tiron Khalsami nili phone lo uthot la so apai inquiry of people lapen joint secretary Khalsami nili toilo la tum program non kidinang bong dengji dak chukela long matsi la teachers tum la pen SMC a president secretary pen chenglok teachers doan amen kido tum ana fansami la tum hansi itum inquiry pi pen jongsi keklang kechok che dak thek ponlong lok do putante itum alan tum fan suspension Ada orang terus long mandiriwan lah yang berarti pas saya mati. rong tara scheme estimate along overall duar bagori long konat nat marketing ponaji ne already VDC afan instruction ki pipondo la song bong penon administrative approval e claim ke dolang non ki bangji 26 27 jong si puri dunde lang ponde 26 27 along li dun la pola hai school do anta Ada lah contoh office tu long NGO tu office berapa kok. ola da bangke la tum MOU ki chitok do apang pen la sin la ke isi venture school MIN da lang provincialized ke high school ke nonanta venture la apen aja ka teacher ke ha foundation bang claim non kan hiniam bonde ka retired to school bang ke pusi provincialized kali dalo oh la so report la bang nili fan dong si do pa na nili fan complain na loan apino nili action dong si pinedo pa de nili la dak tum pen ka do we fan se nili chinki che than po sami non nili fan la so complain na loan api bang vela rat pen sami dak Chandra Singh Rong Pierong pen sami kahora pen sami pinier ni majok nang piba vela jong si do potante nili la hai apu tha galam ni chingi che tha la pen la so NGO tum pen penang anda kahora arong apan kera pondo thekonong pini hetana tum thekonong konne food processing center 25 lakhs amount pen sira to pipondo street light da ki pipondo penang ana dim nan tum si la so NGO tum pen ki pipon upper side thekonong kahora idea long mo sila son thekonong apen non land da kalila project isi alang tumpen ke claim pon 5 crores of project tado la so fanta already ke sengsoni fando longle ne pichekila longle jong si pilo pon de lata dak kahora arat atum kido tum si ali long pon Ini joining Bang Anton. joining atum ke nang tum ke join chuang masih dua bogori long atum na theklong na sitan ke aviloma pu kon nang join chum lang ke ami thang aning ke hang pensi bang lo pini bangkre pho bang doji atum na join bangkoi no la bangkoi tum fan pini ding pon chulo asida thekonong lo na tum la Asia bang government school alo fan bang ke ne ke already ki pudang instruction ki pipondo je jong si Assamese medium atum ke karbi tum ka pohi fan ka siksa do tang nun di fan si conversion of fan bang banon ni ke already SMC tum ben banon ni ke already approve ni le already instruction na ki pitang do las penangan school ke convert long do English medium ke dong te bokterai pon te mission school ke diring heloi lo kimati residential school ada eco school son bisen around 70% ke already tanglo ta moi kori pone residential poda ke hostel la ki joji kado ko be du te boket ka hora ke la so haba fansi ki pilo le so le ke panong bagori ka hora dolomara ren doana tung fansi ki pipon Orang dia lah diring kora long jadi miskin nana tang tidak. JJM scheme bangke kitangte ke dagdat kali overall Assam si kitangte do kasi non ke bang GR ni bang chief minister la ki putu de
Tiva Cultural Society ben Paturbi Ponsi ni Thama Parman Tiva Langkon Festival 2025 Parman Ulukunchi Tiva Cultural Complex along ke Pamanpo. Ni jang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ke Parlo Ulukunchi Tiva Cultural Complex along aningkan bangason taksi pining le thot setame 18 angdek Tiva Langkon Festival ni Thama Parman ing samjin pen katalonpon. Sonsi, asam balong rialo kidok pinang an tribal akai, mati inglong aso kai atumang bongpen, diwa kai atum sitami isilo. Labang so kai kapre long rialong sitami do. Bon sitami ke ongdung abangki asam, along ri, Murigao, district lapen, Karbi Anglong district arlo henlo. Sonsi labang so kai atum sitami, mitang pindeng sumpot jutang jupat nimrokom, ing cholimpo. Jinisi, alang li tu makai. Alam pirthi pachithang nang pu Assam Sarkar hin pen sitami amithang alam pen textbook sitami lower primary angding aphanan sikdang pipono lason sipining surihini ra inkora phwaning kan anabangki isitiwa khaya phan phurkimu arani mate historic depusi hok pononglo podma polotang ti pining surihini ra inkora phwaning kan ingdeng krener kep Tiva Langkon Festival Katalona hot anki KACCM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi Tiva Medium School sitami ing pupi pondo. Lason sila bangso ing deng krener kep Tiva Langkon Festival ni thom ki jok Katalon ponalong. Alhisar po mana pengpen KACCM Dr. Tuliram Ronghang jetong dun lapen. Guest of Honor Tiva Autonomous Council CM Jibon Chandra Convert Tripa King Maharaja Pradyut, Bikram, Manikya, Dibarma, Aluhi, MLA Rup Singh, Teron, KACEM Tilotuma Hasnu, Local EM Tiuping Maslai, Atumpen, Chenglok, Pinangan Ketikiding Atum, Chetong Dunrenti. Sonsi, Mayalong KACCM Dr. Tuliram Ronghang, Diva Kayapan Setami, Alangli Kaching Hon Ketepar Pikajok, Kithir Trip Langkon Festival Katalon Ponjia Dim 100 Bighas along Lisitami Piponlo Lapen Tiva Akai Cultural Langkon Festival Katalon Ponjia Pan KEC Budget Surihini Rankore Trok Paninkore Trok Sialong 2 lakhs an Panong Piponpo Lapen Lower Primary Angdeng an Tiva Lampen Loke Pathan Ponjia Pan Sitami Teacher Appos Sitami Piponpo Posi Alangli Hinpen Chichak Tika Berthoven Priyanka Balmiki Karbi Anglong News. Sesna hang lo mi pitang lasik dat pini langkon festival langtum jiwa tu prang penta isi plaso iltum le Karbi semso rongaje puson alang tum jiwa tu dai sia rongaje lo langkon festival plaso Katalon je pan miliatang lak ke ya lak ko pipon mo ni kan serbe pininge Karbi autonomous council pen ni budget lak ko Ipon po pusing pandak mo lapen ke alang tum jaladak Tiva Cultural Hall Training Institute lapen ke museum